trzeba mi nic więcej. Czas na trzecią walkę dzisiejszej gali. Patryk Kulewaty, Shark Top Team Bytom kontra Tomasz Gołębiewski reprezentujący Innsbruck Rybnik i Oktagon Żory. Widzimy ogromna różnica wieku, młodość kontra doświadczenie. 92 kg po stronie Patryka, 91 800 po stronie Tomka Gołębiewskiego. Ten sam wzrost. Zobaczymy. Walka, pomimo iż odbywa się w formule semi-pro, będzie się za zgodą obydwu zawodników toczyła w tych zupełnie malutkich rękawicach, a nie w tych sparingowych bułkach. No i w tej kategorii wagowej te małe rękawice na pewno zwiastują zakończenie walki przed czasem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobrze Państwo, jak Państwo widzą, nie jest to kategoria 64 kg, a 93 kg, więc kawał facetów wchodzi nam do oktagonu, więc na pewno będą tutaj mocne uderzenia spadały na jedną i drugą stronę. Powiedziałem 8-4. Powiedziałem 8-4. Nie? 64 było na tyle. Co możemy powiedzieć o tym pojedynku? No na pewno wiekowo bardziej doświadczony Gołębiewski, ale podobne doświadczenie jeśli chodzi o starty, bo tylko na Almie startował Patryk Kulewaty, za to Gołębiewski startował na 5. mistrzostwach MMA Polska. No zobaczymy, jak tutaj się odnajdą w tym oktagonie przy tej dużej publiczności. Mnóstwo fanów po stronie Patryka, mnóstwo kibiców. Spięty Gołębiewski, Kulewaty jakby bardziej rozluźniony. Tak jest, od razu mocna presja ze strony Patryka. Tak niebezpiecznie u Tomasza Gołębiewskiego eksponowana ta broda. Nie klei jej do klatki piersiowej, tylko wystawia tą głodę, naraża się na mocne ciosy. Bardzo ładnie, ale tempo obalenie przez Gołębiewskiego, już tutaj łamy kontrolę, ale niestety nie udało się wykorzystać Patrykowi tego pierwszego momentu na to, by wstać do góry. I walka przeniesiona do parteru. Odbudował dosyć szybko Patryk Kulewaty gardę, żeby nie złapał pełnej dominacji w pozycji bocznej Tomasz Gołębiewski. No i teraz będzie nam walka się otwierała, czy w jedną, czy w drugą stronę. Priorytetem zdecydowanie dla Patryka powinno być teraz po prostu wstanie. Powinien małymi kroczkami, w cudzysłowie, cofać się do siatki. Ale tam czyha na trójkąt nogami, ale dosyć łatwy sposób tutaj Gołębiewski zminimalizował te zagrożenie i przyszedł tym do pozycji bocznej. Teraz bardzo dużo energii teraz ta walka w parterze kosztuje obydwu zawodników, bo Patryk za wszelką cenę chce wstać i dużo energii w to wkłada. Znowu z drugiej strony musi dużą ilością energii odpowiadać Tomasz Gołębiewski po to, żeby mu to uniemożliwić i go skontrolować. Na pewno widać, że ten wiek Gołębiewskiego przekłada się też na przewagę w fizyce. Trzeba tu powiedzieć, że widać, że silniejszy jest Gołębiewski w tych na pewno pierwszych momentach. Bo ta kontrola dosyć ciasno, nie wie za bardzo. Patryk Kulewaty nie ma pomysłu na to, jak się tutaj za bardzo uwolnić. Pewnie ta mocna kontrola daje mu się we znaki. Musi blokować troszeczkę też, chronić swój brzuch Patryk Kulewaty, żeby tutaj nie czmychnął nam szybciutko do dosiadu Tomasz Gołębiewski, bo ma bardzo bliską drogę do tego, żeby czmychnąć szybciutko na dosiad. Zobaczymy też, jak w dalszej części tej walki przełoży się to, o czym mówiłeś wcześniej, czyli ten ogromny płaszcz mięśniowy Tomasza Gołębiewskiego. Gdzieś tam nie zabraknie tego tlenu, którego bardzo dużo musi pożytkować na dotlenienie tych mięśni, ale póki co walka zdecydowanie pod jego dyktando. Mocne ciosy, pełna kontrola i 25 sekund do końca tej pierwszej odsłony. No dokładnie tak jak mówisz, no, duży płat mięśniowy potrzebuje dużo powietrza, a od początku tego pojedynku już poszli w mocną szarpaninę panowie i na pewno w tym aspekcie najwięcej siły się traci. Zobaczymy właśnie, jak poradzi sobie właśnie z tym oddechem w drugiej rundzie Tomasz Gołębiewski, bo niewątpliwie ale nie można zapominać o tym, że również oddechowo bardzo ciężka sprawa może być dla młodszego Patryka Kulewatego. Dokładnie tak, mamy rozcięcie na głowie Tomasza Gołębiewskiego. Nawet nie wiem, w którym momencie tam doszło jakieś uderzenie.
No ale ciekawe, na pewno runda dla Tomasza Gołębiewskiego. Musi na pewno być czujny Patryk Kulewaty w drugiej odsłonie tego pojedynku na te obalenia. Oddech ze strony dwóch zawodników. Tomasz Gołębiewski zmęczył na pewno się tym obaleniem, tą kontrolą, ale z drugiej strony Patryk Kulewaty miał praktycznie 93 kg na sobie wagi. Chłopak, który mocno go trzymał, silnie kontrolował, jeszcze zadawał uderzenia, więc na pewno miał też powody do tego, żeby zmęczyć się Patryk Kulewaty. Ciekaw jestem, w którym momencie i w jakiej sytuacji doszło do tego rozcięcia. Nie wiem, czy gdzieś właśnie nie tutaj, w sytuacji tych obron, jak w pierwszym momencie, jak powędrował na deski, Patryk chciał się odbić, gdzieś można rzec wierzgał tymi nogami, nie wiem, czy wtedy gdzieś tam przypadkowo kolano, czy stopa nie skleiła się z czołem Tomasza. Musi tam sędzia troszeczkę powycierać matę, bo chyba przypadkowo rozlała się woda w narożniku. No, mają dodatkowe sekundy panowie na to, żeby złapać ten oddech. Jakieś tam dyskusja z sędzią Bosackim. No, sędzia Bosacki to na pewno jest sędzia, z którym nie należy dyskutować. Zaczynamy rundę drugą. Znowu mocna presja ze strony Patryka. No już widać, że mniej siły ma Tomasz Gołębiewski do tego, żeby w łatwy sposób sprowadzić swojego rywala. Zobaczymy, czy młodemu Zbytomianowi uda się to wykorzystać. Powinien, myślę, przede wszystkim skupić się na boksie. Dość dziurawa wydaje się ta defensywa Tomasza Gołębiewskiego. Tak, mocno otwarty, czy to cios na wątrobę jest tam bardzo pożądany, czy ta prawa ręka, bo lewa ręka jest nisko. No, prosi się troszeczkę o jakieś mocniejsze uderzenie. Myślę, że teraz powinien wykorzystać Patryk tą sytuację i zaatakować midlem, gdy jest w pozycji Mańkuta. Ależ bardzo ładnie zerwał teraz Patryk Kulewaty ten mocny clinch. Otwiera się nam ta walka. Tego oczekiwaliśmy po tych zawodnikach. Punktuje tym lewym prostym Patryk. Powinien właśnie to, co zrobił teraz. Co którąś sekwencję dołożyć mocną prawą rękę. Za wszelką cenę Tomasz Gołębiowski stara się. I znowu, no niestety mamy nieprzepisowe, nieregulaminowe uderzenie w krocze. I znów 5 minut dla siebie ma zawodnik. No często to się zdarza właśnie przy tak intensywnym prowadzeniu walki. No niestety te kolano czasami tam się zapędzi w nieodpowiednie miejsce. Tak jak można było usłyszeć teraz z narożnika, Mariusz Radziszewski krzyknął: to jest twój czas, junior. I junior, bo taki właśnie jest pseudonim Patryka, nie powinien się teraz z niczym spieszyć. Wykorzystać ten czas dla siebie w 100%. I to, co mówiliśmy wcześniej, nie dać się ponieść tej presji tłumu i zbyt przedwcześnie gdzieś nie wrócić do tej walki, no bo to jednak przełoży się i na poruszanie się, i na oddech. Ale widać doskonale, że narożnik bardzo ładnie nastawił, już wiedział Patryk Kulewaty, że musi na te obalenie uważać i teraz bardzo ładnie super je broni tak naprawdę. No ten takedown defense tak zwany jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Ma problemy Tomasz Gołębiewski z tym, żeby swojego rywala sprowadzić, a tak jak też wspomniałeś, mocno otwarty jest w tej stójce Tomasz Gołębiewski, więc te uderzenie dosyć poważne, czy to nogą, czy to ręką, no ma drogę do tego, żeby dojść do celu. Tak. No, a propos tej zapaśniczej defensywy, której w pierwszej rundzie Patrykowi niestety nie udało się pokazać, ale widać ją teraz, no to jest zasługa Mariusza Radziszewskiego, również mojego trenera, którego widzimy w narożniku Patryka. On naprawdę, można by powiedzieć, na sali z tego słynie, bardzo ciężko go przywrócić i ma to wszystko naprawdę bardzo dobrze rozpracowane. Widzieliśmy takie właściwe reakcje od razu Patryka, ten overhook, odwracanie się biodrami, to są takie małe rzeczy, ale to tak jakby one decydują o sukcesie, jeżeli chodzi o zapaśniczą defensywę. Nie dał nawet momentu tak naprawdę Patryk Kulewaty na to, żeby ten clinch sobie odpowiednio Tomasz Gołębiewski dopiął, bo od razu, tak jak mówisz, zrywał underhook, bardzo ładnie tam pracował, bardzo i to nie, że wsadzał underhooka, od razu tak naprawdę pracował tym underhookiem do tego, żeby wyjść, zerwać i robić swoje, więc naprawdę bardzo imponująco to wygląda. Tak, imponująco, szczególnie mając na uwadze to, że w pierwszej rundzie się nie udało. Obalił Patryka, a on tak jakby ten spokój teraz zachował i bronił tego dość dobrze. Zobaczymy, jak będzie w dalszym etapie walki. Kontynuujemy. No i zaczynamy. Widać, że złapali oddechu i nie odpuszczają. Próbuje stopować przeciwnika. No i masz jeszcze prawy prosty. Ale nie pozostaje dłużny. Tomasz Gołębiewski oddaje tym lewym prostym. Musi na niego uważać. Nie wiem, czy jest to ze strony Tomasza dobra taktyka, bo zyskał trochę energii i wydaje mi się, że w 3 akcjach znowu ją stracił. Mocna próba obalenia znowu i tym razem udana.
No, musi uważać teraz z tą ręką, którą ma zapiętą głowę Patryk Gulewaty, bo groziło tam duszeniem wąflu, ale znowu bardzo ładnie odbudowuje gardę Patryk Gulewaty. Nie dał ustabilizować tej pozycji bocznej, która no niewątpliwie jest dużo bardziej groźna niż ta, którą widzimy teraz. Myślę, że jeżeli Patryk nie chce, żeby ta kolejna już runda była spisana na straty, za wszelką cenę powinien wstawać do góry, nie kleić się do przeciwnika, tak jak to robił przed chwilą, go do siebie przyciągać i tą kontrolę umożliwiać, tylko wręcz przeciwnie, odpychać, dystansować i szukać centymetrów na to, żeby wstać do góry. No na pewno Patryk Gulewaty musi tutaj zebrać troszeczkę wdechów, bo początek tej drugiej rundy układał się bardzo dobrze dla niego. No ale Widać, że zdecydowanie, przepraszam, że wszedłem ci w zdanie, zdecydowanie lepiej ta zapaśnicza defensywa u Patryka wygląda przy siatce, aniżeli w polu. Dokładnie tak. Chociaż myślę, że tutaj akurat to, że udało się Tomaszowi Gołębiewskiemu obalić, to było bardziej to, że on w tempo wszedł niż i Patryk Gulewaty nie miał za bardzo momentu na to, żeby tego wybronić. Ładnie, pomimo pozycji z pleców, kilka mocnych ciosów udało się popularnemu w Bytomiu juniorowi włożyć. Już wydaje mi się, że raczej do końca drugiej odsłony tego pojedynku tak ta walka właśnie będzie wyglądać. Tomasz Gołębiewski, tak jak skończył pierwszą rundę, tak kończy drugą. No ale tutaj już na pewno zmęczenie będzie się dawało mocno we znaki. Ciekaw jestem, tym bardziej jakby ze względu na ten poziom zmęczenia u obydwu zawodników. Ciekaw jestem obrazu trzeciej i ostatniej odsłony, kto lepiej to uniesie. No i teraz to już będzie taka, jak to się mówi, walka charakteru, bo jak tego tlenu brakuje, to pozostaje nam właśnie takie zacięcie i wola walki. No i zobaczymy, który z zawodników będzie miał go dzisiejszego wieczoru więcej. Ja myślę, że tutaj walka charakteru już była, teraz tak naprawdę zostaje walka z samym sobą, bo właśnie jak walka charakteru, to jak dostajesz cios, idziesz do przodu, a jak ty nie masz oddechu, nie masz siły do tego, żeby podnieść własną rękę do tego, żeby zadać cios, to raczej jest walka sama z sobą, ale oczywiście masz tutaj rację, że trzeba mieć do tego charakter, żeby to unieść, więc zobaczymy, który tu właśnie z panów uniesie to. Też trzeba zaznaczyć, co jest ważne, mieliśmy przed momentem dwie walki, które były w kategorii 70 kg i 66 kg. Ja mam wrażenie, że one nie miały takiego tempa, jak tutaj panowie nam pokazują w kategorii 93 kg. Dlatego gdzieś tam ten poziom zmęczenia nie świadczy, broń Boże, o jakimś braku przygotowania czy brakach kondycyjnych, tylko właśnie tak jakby jest to zasługa tego wysokiego tempa. Chłopaki ważą swoje. Mocno widzimy bojowo nastawiony od razu do przodu rusza Patryk Gulewaty. Ty zaczynasz! Ty zaczynasz! Już! No panowie naprawdę nie szczędzą sobie ciosów, co widać i po twarzy jednego i drugiego. Naprawdę bardzo mocna z charakterem walka. Nie wiem, czy dużo miejsca tam pod prawym łokciem, bardzo mocny low kick. Bardzo dużo miejsca pod prawym łokciem Gołębiewskiego. Myślę, że powinien poszukać jakiegoś ciosu, tudzież kopnięcia na wątrobę Patryk Gulewaty. Szczególnie na tym zmęczeniu byłoby to odczuwalne. Świetne low kicki na łydkę. Tak jakby cię posłuchał, tylko nie posłuchał cię z kopnięciem na wątrobę, a zaczął uruchamiać swoje nogi. Mocno zaczyna demolować tym prawym low kickiem nogę swojego rywala. Oboje już porozbijani, naprawdę świetna walka. No w tym etapie, po tej pierwszej minucie tej trzeciej rundy widać, że Patryk Gulewaty... Świetnie w tempo kołpane te low kicki. Widzieliśmy, że momentalnie zmienił Tomasz Gołębiewski pozycję. Szkoda, że od początku Patryk Gulewaty nie wdrożył tych low kicków do gry, bo teraz no, one nie mają takiej siły, jakby miały na początku tego pojedynku, bo też zmęczony tym pojedynkiem Patryk. Teraz low kick bez przygotowania, przestrzelony. Mocny prawy. Ale to też trzeba powiedzieć, że pomimo tej otwartej gardy, jaką prowadzi Tomasz, no, ciężko jest dotrzeć do jego głowy. Tak. Jakby jego, on jest trochę przykładem tego, że najlepszą obroną jest atak, bo zauważ, że on przyjmuje cios, a oddaje dwa i tym neutralizuje jakieś ewentualne ponowienia. No i trzeba przyznać, że ta walka z samym sobą obojgu wychodzi bardzo dobrze. Próba obalenia, zerwane. No widać, że tutaj już brak siły, tylko zadecydował o tym, że tego obalenia nie udało się. Mocny lewy sierp doszedł do głowy Gołębiewskiego. No, coraz bliżej do tego, żeby Patryk Gulewaty obrócił. Minuta do końca. I jest trzecie obalenie w tym pojedynku. No niedobrze dla Patryka. I znowu jest bardzo blisko do tego, żeby złapać kontrolę. Ależ emocje, naprawdę.
w tej trzeciej rundzie szala zwycięstwa przychyla się raz na jedną, raz na drugą stronę. Zobaczymy, czy będzie jakiś zwrot akcji, czy jak musi dwie rundy zakończą się kontrolą z góry ze strony Tomka Gołębiewskiego. Musi Patryk Gulowaty na pewno stać, no bo na pewno te karty sędziowskie mogą się troszeczkę nie układać po jego myśli. Coraz mniej czasu, bo 25 sekund do końca tego pojedynku. Na pewno jest to bardzo dobra informacja dla Tomasza Gołębiewskiego, który już dość mocno zmęczony, kontroluje i odpoczywa sobie tak naprawdę z góry, bo tak tylko naprawdę dociska swoim ciężarem ciała, nawet nie jakoś specjalnie nie uderza, jakoś nie bombarduje, nie dąży do tego, żeby skończyć te walki przed czasem. Myślę, że jest mu to na rękę. I już żadnego zwrotu akcji nie będzie. Naprawdę świetna walka z obu stron. Myślę, że pomimo werdyktu, który będzie raczej na konto Tomka Gołębiewskiego, jest to jedna z tych walk, z których ciężko stwierdzić, że ktoś tu jest przegrany. Naprawdę świetny pokaz umiejętności i właśnie takiego zacięcia i woli walki. Widzimy oboje śmiertelnie wręcz zmęczeni. Bardzo blisko był w tej trzeciej odsłonie Patryk Gulewaty tego, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, ale czegoś tam zabrakło. Myślę, że nie jest to powód do załamywania się. Pierwsze koty za płoty, jak się to mówi, pierwsza walka na zasadach semi-pro Patryka i myślę, że jeszcze wiele dobrego przed nim, ale jeszcze niczego nie przesądzamy, czekamy na decyzję sędziowską, bo jak wiemy, one bywają różne. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Tomasz Gołębiewski!